Kiedy się tak Eugen wspominał ta naisto srogachno tragedię, to już sam nie ma mu blank do śmiechu. Myślał o grubskiej tragedii, o kiedy bez 50 lat było we Chorzowie, co tam we Chorzowie, we całej Polsce blank cicho. Idzie o ta dupno katastrofa na chorzowskiej grubie na Barbarze Wyzwoleniu. Przydarzyło się to też we marcu. 21 marca, koło godziny 7 na odwieczerz ajsło się na oddziale pierwszym pokładu 501. Podług tych ci PRL-owskich sztandardów wszystkie w ten czas informacje byli pieronym i akuratnie zakminione. Możebną przyczyną tego srogiego brandu było zapruszenie ognia od karbitki, co sprawiło zapalenie się guminiannego bandu transportującego fedrunek. Ogień wybuchnął bezmać po blisku szachty. Świeży luft napływający podsycał ten ogień. Na dole robiło w ten czas bez 400 hopa. Retli kajsi wele 300. Bez pierwsze 4 dni akcji retery wyciągli na wierzch 50, bez 50 hopa. Na ostatnie już ze zwłok ich ofiary łożliwego brandu znodli po 13 dnioszkach. Tam czasem jeszcze dopedzie, co retery przy napocznięciu nie mieli żadnych kartów i planów tej gruby. Brand zaszperował Berkmonom droga ucieczki, insze mogliby bezpiecznie śmietnąć, kiedy im na czas powiedziano, co się dzieje. Ogień przecał odprzestrzenił się festelnie gibko. Berkmony ginęli od srogiej temperatury i dusili się z kuli braku tlenu. Część próbowała się skukać, nie miała jednakowo szansy w atmosferze nieprzydajnej do oddychania, tym bardziej, że popśniła się już do ostatka wentylacją. Z kuli paniki było jeszcze więcej ofiar. 50 chopa mogłoby się retnąć, kiedy poszli we kierunku, kaj zadymienie było w ten czas maluśkie. Wybrali jednakowoż droga zadymionym ferszlagiem, szpongiem w kierunku oddalonej o ungefähr 1,5 kilometra szachty Maryna. Skapnęli się 2-3 minutki nieskorzy po przejściu ledwa 150-200 metrów. Całą akcją odgazowania tej gruby zetrwała jeszcze bez 35 dni. Likwidacją ognia, tam kaj się on napoczął, jeszcze kolejne 20 dni, a ochłodzenie pola ogniowego zajęło bez 2 miesiące. Wielu tam zginęło, tego już chyba żaden tak do ostatka się nie dorachuje. Jakieś skorzy już powiedział retli iber 300 hajerów, ale dopiero terowski mądroki, jeden z nich, to też nasz chorzowiok Ryszard Kurek, doratowali się, co po chnet 7 dniach retongu akcji pożarowej było umrzytych 81 Berkmonów. Zaroski po wszystkim gumukowskie cajtungi podawali, że zginęło ino 45 chopa. Niskorzy, mocka niskorzy przyznali, co umrzyków mogło być 80, a bali i 94. Terowski naukowcy mienią, co było ich 103, ale to tak by tak nie mogę być wszystko. Kiedy umrzyty nie miał familii, to jego śmierć tuszowali. Bakali ci też tam na dole heresztanty, wojoki i junaki służby polsce. A Eugen ze swoich dzieckowych lat pamiętał też i taki fal, jak to ze weterki, ze waterszachty, w której była zaroski ze grudkiem Józla Gmyrka, w tych ogródkach miana Tadeusza Kociuszki, wyciągli ze zwłoki we papieżanych miechach po cukrze ze onra paketu. Ani skorzy pogrzeby. Nie jeden pogrzeb, ale pora i to w roztomajtych dzielnicach Chorzowa. Ino we Filipie krajzuje jeden jedyny myślony. Czemu ostali mu we palicy te 3 marce, we których byli ino pogrzeby. Pośmiewny dla niektórych, ale jankorny dla innych pogrzeb Stalina, rogni skorzy srogo pokora po naszych Berkmonach, a na ostatku marcowy też pogrzeb Eugenowego tatulka. Tam stary dziam działa, ale na łobiot Eugen już blank szmaku i handzi nie miał.